haso ang nono kuna dina bujiri mangala te bujiri bumanliya je ang nono busu kobor sai hamjang mane pi ang nono promise khayo nini jagawa ang kepono phairi na regla nini jagawa nung no tongnai tomone nung sara sugano muto mankhai phira phadi taisa ang tabo bunano nasingi tongo tabo buna singi tongo dakok borok sari YouTube channel ni ang norni khoroksa dakok hayak panoni kiching hari murasing so ang tui phaitong nong bage kok borok set status video te motivation video ro gangai ni ro support khai tong ni ano like comment share khana ta pawli tawon channel lo katalong tong hage tabung no subscribe khai ganani bell icon no on khai nari gangai tini baga amsono buskan video te semolanya joto kaham tong de jotona hambai